IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Sumagmamano, karagiti Mannalon dito'y probinsya kat Agproblema Latta iti kinakurang ti Danum karagiti pagtalunana. Inbatar ni Bukala Geoffrey Sagid at chairman ti Committee on Agriculture na iget ngayon monitor daragiti munisipyo nga agkasapulan ti tulong at tapno maipaayan dagitoy ti agduduma a klase ti tulong. Well, kas chairman ti Committee on Agriculture, dito ti mesa nga monitoran tayo, dalat na kita ang problema may pagkup ti Danum, aglalo pa nagse-second crop, nung iti banda iti daya, kasla iti tingras kuma, talagang nalabon iti Danum, aglalo kita pa nagtutudon, kang kanayon na ng tree croppings kita. So nga, kita iti mesa nga monitor tayo, no sino di kita yung maapektaran nga munisipyo, sana no may kan iti tulong ang kineting pa nagtatalon na. Inayon ti Bukala dagiti Sumagmamano a lugar dito'y probinsya parikot dauna iti kinakurang ti Danum tatang second cropping no pay kastamang namnaman ni Sagid nga iti daytoy a tiyempo ti panagtutudo kat agbalinton nga sufficient wenno makaanay ti Danum gapu tadakkel tulong daytoy karagiti Mannalon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.